Исключаю. Тағын бір тапқыр қайырлы кез. Бүгін біздің үш түрлі дүрт тема. Бірі Википедияның интерфейсі, навигация несек жүрігі. Екіншісі мақала навигациясы, мақала интерфейсі һәм екі түрлі мұқарырлау редактор тексті мақала мұқарырлау темаһы. Мен қазір өзімдің демонстрация экраны тұқандырам. Адырақтыға күтігіз. Так. Бұны алайық. Қамаса аламаған. Нашыл яқ менштерек тұрған. Википедияның интерфейсі. Неменен тұра? Мына біз бүгін Википедия менен визуально будем знакомиться. Вот сам вот этот визуальный экран у нас состоит практически из 4 частей. Вот эта шапка, вот верхняя наша строчка, вот эта часть, вот я выделил, это персональная наша строчка, персональное пространство каждого участника. Когда вы будете заходить со своей учетной записью, вы будете видеть вот эту строчку. Да, то есть свою вы будете видеть. Далее чуть ниже идет заголовок шапка основного пространства, где находится, то есть основное окно, где видно основная информация. Вот эта часть, вот, как бы выделить. Вот этот экран, да, вот основное пространство, здесь будет всегда информация, но будет она меняться. Вот эта зона, основная зона. Есть подвал. Вот где вот отсюда начиная подвал. Здесь говорится, что Википедия это под свободной лицензией Creative Commons. Лицензия шарттары бойынша асық һәм айрым сұрақтарда өстеме шарттар ғамәлдә булуы мөмкин. Тулы мәгълүмат өчен менә карагыз, сер һаклау сәясәте, Википедия турында яуаплылыктан баш тарту, мобиль нускха, яһаусылар, статистика, нимә турында дигән килешү дип именно моны подвал. Һәм хулакай якта безнең менә бул өлештә, менә шул өлештән башлап инде. Менә бул. Бұл навигация түймелері. Навигация түймелері, бұлар әр вақыт көп сұрақта бір түрлі була. Алмашына бұл мүмкін, мәкаләгәме, яки башқа махсус биткәме, яки катнашусы битнәме күскәндә алмашынуы мүмкін. Біз менә әлеге вакытта баш биттә торабыз. Менә хәзер мин күстем, үземнең шәхси биткә күстем. Менә күрәгезме, менә монда беренче 3 юл мәкаләләр дигән өлеше, корал катнашусы дигән өлеше, катнашу дигән өлеше, коралдар дигән өлеше, һәм бастырырга, сыгарырга дигән өлеше бу үзгәрмәне. Баш биттәге химак булып калды. Менә бу хулакай якта. Һәм тукталып китәйек булай булгас, безнең менә ул хулакайдагы бул навигация менюһы, ул төрле тел бүлекләрендә төрлечә булуы ихтимал. Нинди өлештәрдән тора? Һәр тел бүлегендә уны һәр сообщество, ямгыят үзенчә көйләй инде. Администраторлар, техник инженерлар,
көмәкләшеп, әйдә болай эшләйек, әйдә болай эшләйек дип әйтәләр дә, менә бу нәмәләрде үзләре нитеп куя инде, көйләп куя. Менә һез аларга барып басып карап сыгыгыз. Менә беренчеһе баш бит. Шунда ук кире килә бит инде алфавитлы күрһәткес. Монда безнең Википедиядагы макаләләр булган макаләләргә һылтанма, баш хәрефтәр буенча. Шуннан һуң безнең монда тагын агымдагы вакыйгалар дигән портал бар. Википедия безнең оешмала, берләшмәлә нимәләр баруы, нимәләр эшләнүе турында мөһим ниләрне, мәгълүматты менә шунда куеп барабыз инде. Куеп барабыз, агымдагы вакыйгалар, киң мәгълүмат сараларында безнең турала кемдер нимә һөйләй, каяда куеп барабыз. Шуннан һуң монда безнең матди ярдәм дигән дә өлеше бар. Текущие события и рус телендә һәм инглиз телендә шуны без кабатлайбыз. Бунһы инде менә бу агымдагы вакыйгалар порталы. Шуннан мәкаләләр дигән бүлектә күсеп китергә була һайланган мәкаләләргә. Иң сифатлы мәкаләләр исәпләнә инде һайланган мәкалә. Асып укырһагыз яхшы, сифатлы, мең мотлак мәкалә дигән проект бар. 10 мең әһәмиятле мәкалә, исемлектәр бирелә инде, менә шуларны язырга кирәк дип. Башкорт нәмә, башкорттар һәм Башкортстан турында булырга тиеш мәкаләләр исемлектәре. Ул әле төзелеп бетмәгән, аны һәр вакыт өстәргә була, һәр кем өстәй ала. Шуннан һуң менә монда яңа мәкаләләр, монда инде системаны төймәһе күрергә була. Кайһы исемлек һуңгы менә бүген язылган яки бүгендән башлап түбәнгә таба кисәгә нигә таба менә шулай яңа мәкаләләр. Шулай карарга була, менә монда исемдәр аралыгын үзгәртеп, әйтәйек, яңа катнашучылар исемлеген карарга була. Менә булар, әйтәм инде, төймәләр, навигация, менә шулай һулакай якта карагыз. Менә Коралтайды хәтерегездә калдырыгыз. Бұл безнең дөйем фикер алышу форум урыны. Һәр кем монда бөтәһенә лә хәбәр итәргә теләгән сакта мәгълүматын менә шунда яза инде. Тема өстәргә дип әйтәләр. Менә шуны басып. Һез минең өлгерәгезме? Минең нойда мышка артынан мин төсендә үзгәрткәнем, бүген зуррак та итеп эшләгәнем. Бuna шулай, һәм әйтергә кирәк, һәр бер биттең менә шундый башка телдәрдә дигән өлеше бар. Менә шундый. Мин үземә кыска исемлек куйган, 16 гына күрһәт дигән, һәм башка калган тагын 50 телдә бассаң асып күрһәтә инде башка телдәрдә ничек бар икән. Демәк, менә шундый ук Корылтай форум башка телдәрдә лә бар. Әйтәйек, рус телендәге форумга күрсәк, онда әйтелгән инде форум общий, һәм аларның төрле тематика буенча уларның форумдары бик күп. Безнеке әле бик күп түгел. Әйткәнем инде, тел бүлектәрендә үзгәреп тору ихтимал, һулакайдагы меню һәм һәр кеше үзенә яраклаштырып ул нәйде үзгәртә ала. Менә мин рус Википедиясында минең шәхси менә бу вики данный нимәмнән эшләй торган коралдар тукандырылган. Аны настройкалар, көйләүләрдә тукандыралар инде. Киләсәктә өйрәнһәгез, тәҗрибәләр күп булды ниһә, анда нимәләрне тотынырга, кулланырга өйрәнерһегез. Бүгендән үк мотлак түгел. Һәм менә монда
Wikidata элементы деген неме бар. Ол түгі база данных больших дүйім база данныхқа көсіп кете тұрған урынында Wikidataға. Анында келесекте үйренербіз. Әлі бүгінден башты ұтамай тұрайық. Шулай етіп, бұна интерфейс Википедия һәм башка проекттардың интерфейсы дүйім алғанда шулай бір түрлі. Һәм әлләни бір-бірінен айрылмай. Шунан һуң бұл күренгәне, күренмәгәне инде Википедия һәм Викимедиа проекттарында так называемое пространство есть. Арауық. Я баяғы әйткәндә, менә кәштә һәрбер үденсәлеккә айрым кәштә айрым арауық, айрым пространство бирелгән. Төп пространство это пространство, где располагаются сами статьи Википедии, энциклопедические. Потом есть пространство служебное, где те материалы размещается та информация, которая касается вопросов обслуживания статей, энциклопедистических статей, которые находятся в основном пространстве. И есть пространство участников. Вот я открываю свою страницу участника. Әгәр без менә шунда катнашучы бите дигәнде күрһәк, менә күрһәтәм. Катнашучы бите дигәнде күрһәк, демәк, без катнашучының катнашучылар арауығында. Әгәр без осраклы мәкаләгә басайык, менә без монда мәкалә дигән язуды күрһәк, Хулакайда өстә. Демәк, біз мәкаләләр арауығында. Әгәр біз Википедия, категория, мұнда проект турасында дип язылган бит инде. Яки белешмәгә басып караек. Монда да проект турасында ди. Шуннан һуң яки баягы мин төртіп күрһәткәйнем. Категория. Көсіп қарайық, бірінші түркім тыңлаусылары. Менә монда категория дип язылган. Бұл демәк махсус шундый служебный нидер. Хезмәтсән. Яки менә яңа мәкаләләр исемлеген асканда безнең нимәсегә ярдәмчы бит сыга. Бұл да менә служебный пространство була инде. Шуннан һуң хәзер без карайбыз. Сораклы мәкаләгә басайык. Альперов Дмитрий Сергеевич. Менә хәзер без мәкаләнең менә нимәһе вакыт менән без ниндидер дүйім саралар үткәргәндә, менә шул мәкаләнең башына без менә шундый игъландар эләбез. Бүгенге көндә безнең 1 марттан 31 мартка тиклеп тарихи Башкортстан топонимияһы конкурс марафоны бара. Һәм 21 февральдан 11 октябрьгә тиклем башкорттар конкурс марафоны игълан иттек. Чөнки бөтә дөнья башкорттары Коралтайы игълан иткән башкорт тарихи елы буенча безгә менә шундый тәкъдим бирделәр инде башкорттар турында конкурс марафон язарга. Буна бая рус Википедиясына барып киткәйнем. Анда икенче төрле игълан тора. Сырып кіріп күрһәтәйем әле. Рус Википедиясына. Бында Международный женский день. Помогите ликвидировать
Бұл халықара марафон қатын қыздар турасында март айында елда даими шулай конкурс өткәрелә. Быел кемдер оештыргандыр, әйтә алмайм. Һәм Мына шулай. Мына игътибар итегез, зәңгәр менән язылганы бар. Мына шулай, evet. Кара төстә язылганы бар. Кара төстә ябай текст. Зәңгәр менән язылган сүзләр, улар үзләре гиперссылка булып тора. Уга китерһәгез, күсеп китергә була шул ергә. Hatta күрһәтәләр. Энциклопедия. Әгәр төп мәкаләләр аралыгындагы булган мәгълүматкә күсеп китергә булһа, ул аны хатта сыгарып та күрһәтеп та куя. Менә шулай итеп. Энциклопедия кыскаса гына преамбулаһын сыгара. Асыктан башкорт теле әйтәйек. Bunun мәкаләләр аралыгына сыгармай, махсус менә порталдар, махсус служебныйга күскәс сыгармай. Шулай. Һәм игътибар итегез, кызыл төстәге халтанмалар да булуы ихтимал. Бұл демек, бұндай мәкалә башкорт Википедиясында булырга тиеш, әмма әлеге вакытта язылмаган. Әгәр без уга төртеп ассак, ул әйтә, шунда ук Айыпова Зәлифә Миран кызының шул мәкаләһе исеме менән төзергә тәкъдим итә. Языгыз, мәкалә языгыз, һәм яздырып куярга була артабан. Һәм мәкаләнең башында Ахмет Заки Вәлидин мәкаләһенә күсәйек. Ниндәй менә бу бүлеген карайбыз. Менә шул мәкалә, фикер алышу, уку, үзгәртергә, вики тексты үзгәртергә, тарихты карау, тагын дигән йөре бар. Менә һәрбер биттең, һәрбер мәкалә битенең, һәрбер катнашучысының, һәрбер махсус биттең ике өлештән тора. Береһе әйтәйек, менә мәкалә үзе, һәм икенче өлеше мәкалә турасында фикер алышу. Кемдердер был мәкаләгә карата үзенең фикерен язып, фикер алышып, бер-бире белән һөйләшеп, кәңәшләшеп, шулай был мәкаләне яхшырту турасында һөйләшергә була. Һәрбер мәкалә, һәрбер нидә була. Катнашучысының шундый ук фикер алышу бите, минең менән әңгәмә яки фикер алышу бите шундый ук формула. Бында инде катнашучысы менән әйтәйек, минең менән аралашырга була. Һезнең дә һәрберегезнең шундый ук битегез урыны буласак, һөйләшү урыны буласак бар. Артабан уку тип тора инде, читать. Без кире Ахмет Заки Вәлидигә кайтайык әле. Шулай ук мәкаләне укырга һәм по умолчанию всегда шулай уку асыла. Һәм мәкаләне үзгәртергә бер төрле редактор, текстовый Word редакторы һымак редактор артабан без аны өйрәнербез, карарбыз. Onun янәшәһендәге вики тексты үзгәртергә тигән, был икенче төрле редактор. Тарихи яктан ул алдарак төзелгәйне. Мин менә Википедист булып 15 ел элек башлаганда, эшләй башлаганда, менә булны юк иде үзгәртергә тигәне. Вики тексты үзгәртергә тигәндә, безнең вики тексты үзгәртергә асыла иде.
Одак хоңынан ана шул текстовый редактор, визуальный редактор килеп сыккас, аңа үзгәртергә дип бирделәр дә, бирдек тә, монда вики текстты үзгәртергә дип бирдек инде. Рус Википедияһында икенче төрдөрәк унда. Хәзер күрһәтәм. Рус Википедияһында вот читать. Текущая версия. Править я нашел визуальным редактором и править код неме вики разметкалар редактировать етірген. А текущая версия бұлардың урыстарда түгі кімдір немені өстегенде мәғлуматты өстегәс кімдір текшіриге тиеш текшіре һәм шунан хуң проверено деп қойғас қына ол экранда көрінә. Визуально. Бездә ул неме әле тугандырылмаган. Шуның өчен бездә текущая версия дигән нимәһе юк монда. Күрәһегезме? Шуннан һуң тарихты карау дигән өлеше мәкаләнең бында инде басып күрһәтәм. Менә бу мәкаләне кем кайһы вакытта ничек мөхәррирләгән, редактировать иткән. Һәр бер версия Ахмед Заки Валидинең мәкаләһе тураһында, язылу тураһында шулай хакланып килә. Менә мин иң һуңына төшеп карайык әле. Без күрәрбез, бу мәкалә 2006 елның 1 августында менә аноним тарафынан языла башлаган булып сыган Ахмед Заки Валиди. Без менә үзебезнең учетный запись бар бит инде. Әйе. Ана шул учетный запись аша кирип без ошоны хәзер эшләй алабыз инде, карай алабыз, өйрәткән эш буенча әле шулаймы? Мин дөрес аңлыйммы? Һез учетный записьда карай алаһыгыз ул. Әйе, һез өйрәткән әйберде мин без әле басып, изучать, могу изучить. Әйе, можете изучать, әйе. Можете. Без әле нисек өйрәтәһегез, теге ергә басып, монда басып. Әйе. Карап утыра алабыз инде, ошо лекция. Әйе, карап утырыгыз, әгәр нигез компьютерыгыз Мин уңайһыз бит ул демонстрация экранына барганда, әле минең менән параллельно эшләү. Мин хәзер тыңлап утырам, параллельно эшләү кыен булачак. Әйе. Шуннан мәкаләне нимә дип аталайын әле ул? Наблюдениега, күзәтүгә алырга була. Менә монда йондылсыгы бар. Һәр бер биттең менә шул тарихты карау дигәндән һуң тарихты карау туктайга, кире кайтайга. Монда тарихты карау өлеше юк, аның айрым нимәһе бар. Хайлаган өлгеләрне сагыштыру, айрым тема бар, история права как смотреть. Дәресте карарбыз без, өйрәнербез киләһе дәрестә. Әле без интерфейсты өйрәнәбез, бит. Менә бул китереп куйдым менә мышканы. Бул битте күзәтү исемлегенә өстәргә. Әгәр төртеп алһагыз, йондызның төсе үзгәрә, зәңгәр төс өстәлә һәм бул мәкалә Ахмед Заки Валиди, башка мәкаләме һез күзәтеп барган исемлек мәкаләләр исемлегенә инә. Кире төртһәгез, менә мондай төстә булһа, димәк күзәтү исемлегенән бу мәкаләне алдыгыз була инде. Шуннан һуң һезнең экранда тагы буласак, менә шундый тагы дигән ере һезгә күренәме? Юйырга, исемен үзгәртергә, хакларга статистика дигән. Һездә ул исемен үзгәртергә генә дигән күренәсәк. Юйырга дигән режим һездә юк, чөнки һезнең администраторский функциялары юк. Минең администратор функциялары булгас, хокук булгас, мин мәкаләләрне юйдырта алам. Һәм яки уны мәкаләләрне мөхәррирләүдән, редактировать итүдән тыя алам. Беркем дә редактировать итә алмый, әгәр ки ниндидер теге
насарлык кыла башласалар, булып ала кайсы вакыт нападай итеп мәкаләне алайтылар, булалар түгеләй булалар, ул сакта менә хакларга була инде. Менә безнең әйтәйек, баш бит мәкаләһе ул хакланган. Һез аны һәр кеше аны редактировать итә алмай, мөхәррирләй алмай. Аны мин генә мөхәррирләй алам. Администраторлар, ну безнең администраторлар мин генә түгел, безнең 6 кеше администратор функциялары бар. Шул администраторлар гына хакланган мәкаләләрне редактировать итәләр. Һәм менә статистика дигән нимә бар? Мәкаләнең статистикаһын карарга була. Әйтәйек, статистика дигән ничә байт, ничә һүз, нимә әле, ничә хәрефме монда, нимә әле ул? Коинт кем була? Word коинт, характер коинт. Шрифт түгелме, шрифт? Шрифтмы? Или знак түгелме, знак? Знак, знаков, менә һуңгы 15 тысяч знаков получается, да? 1900 слов получается. Был мәкаләләр. Вот. Статистика, ну статистиканы күрү өчен, мәкаләнең статистикаһын күрү өчен көйләүләрдә токандырырга кирәк шикелле ул медиа статистиканы. Мин хәзер хәтерләмәйм. Кайдалыр? Гаджет. Гаджеттамы? Гаджетта. Зәйтмә мондамы? Мондамы. Менә гаджеттарда мәкалә статистика тигәнен токандырырга кирәк. Шул сакта мәкаләнең статистикаһын күрәһегез. Рөстәм агай, бер үк вакытта хуляк багананы ла күрһәттегез, анда размер статьи бар, шулук. Шулукмы? Шулук. Бер-ике һүзгә генә разница бирә анда. Ул размер статьи төгендә включать итмәһәң дә күренәме? Юк. Тоже күренә инде, булаймы? Тоже югала. Мин моны күргәнем юк инде, рәхмәт. Менә бында ул нинди һөйләмдәр исәпкә алынганын даже менә аерып күрһәтә. Аңлашылды, рәхмәт. Шән аскарак төшегез әле, анда һанап киткән исемлектәр булһа яки ниләр булһа, уларны исәпкә алмай. Йондосук менән куела бит менә. Менә буларны исәпкә алмай. Буларны исәпкә алмай. Менә ул исемлек дип алып китә карап. Компьютер үзе. Чөнки нидә мәкаләләрдә исемлектәр исәпкә алынмай бит инде. Ну менә бу бит хәтер, ул бит йөкмәткеле мәгълүмат инде. Ярар, аңлашып. Йөкмәткеле мәгълүмат, шуның өчен уны алдынан я һызып куеп, я артынан теге байыр куеп эшләргә була, ул вакытта ала. Менә эшләп карагыз әле бер генә юлын. Мин эшләгәнем теге көндә, елгаларның исемлеген үзгәрткәнем. Кемнең елгаларын исәпләмәгәнгә. Кушылдыктарын исәпләмәгәнгә. Аңлашылды, ярар. Шулай итеп, бына шулай. Аны ул хәзер торып калды ул. Размер, кире басып алыр керек да, размерга. Так. Шулай, ошулай. Баш битте басайык. Без экранда баягы һөйләгәндә иң мөһим нимәне күрһәтмәнек. Менә бу тәдрәсек, менә уң яктагы лупалыкай, ул эзләү урыны. Ниндидер мәкаләне яки нимәнелер эзләгәндә, ниндидер һүзле эзләгәндә, менә шунда язаһың да, ул һиңа Википедия эсендә табып бирә. Кичәге минең иң һуңгы эзләп караган һүз ихтимал дигән һүз Википедияла, башкорт Википедияһында кичәгә караганда 719 иде. Бүген тагын 4 һүзгә арткан, 723 булып киткән. Ихтимал дип йөрәбез. Кемдеңдер микрофонны токанган, минең һөйләгәнде кире тапшырып утыра. Вот.
Яки башка төрле әйтәйек, кемде, ну, Гарипов тездәйекти. Гарипов Рамия Ягафарова әйтәйек. Мына аның мақалаһы. Килеп сықты, исемлекте күрһәтте. Ә бында яҙғанда Салават Юлаев әйтәйек. Бүтін болған шул һүҙгә булганды менә сығарды бит инде. Салават һүҙенә башланган 10 нигә сығара, по-моему, 10 гына сығара, алар күбрәк булу ихтимал. Сығарыла, шулай итеп төртһәң, ул шунда күсеп китәһең. Был эҙләү тәҙрәсеге. Артабан безнең тема, был тема тамам. Интерфейс. Киләһе тема безнең киләһе тема визуальный редактор. Мөмкин булһа, бүген безнең тема визуальный редактор и редактор вики разметки. Мөмкин булды ниһә? Мөмкин итеп мин башта үзгәртергә тигәнен түгел, ә вики тексты үзгәртергә тигәнен һөйләрмен. Сөнки ни өсөн? Потому что сөнки мин үзем мәкаләләр мөхәррирләргә редактировать итергә менә шул вики тексты үзгәртергә тигән режимда өйрәндем. Мин өйрәнгән вакытта үзгәртергә тигән визуальный редактор юк иде. Мин хәзер осраклы мәкаләне алам да Салават районының почетлы граждандары килеп сықты, исемлек статистикаһы күпме күрһәтә икән. Менә 100 һүҙ күрһәтә, әйме. Димәк, менә таблицаны исәпләмәй, әйме, әйтенә. Менә мин вики тексты размер статьяға басып қарағыз, нимәне күрһәтә, нимәне күрһәтмәй икән, ярар. Менә вики тексты үзгәртергә тип бассаң, менә шундый тәҙрә сыға, редактирование сыға. Окошко асыла, менә шундый, менә шул ул. Менә мин выделяй итеп күрһәтәм. Менә шунда редактировать итәһең. Нимәнелер үзгәртәһең. Үзгәрткәндән һуң, мәкаләнең эсендә үзгәрткәндән һуң яҙҙырып ҡуйырға тигәнгә баҫырға кәрәк. Менә монда аҫта. Башта ҡарап алырға була. Индерелгән үҙгәрештәрҙе ҡарап алырға була. Нимә үҙгәртелгән. Менә был төймәһенә баҫып ҡарайыҡ әле беҙ. Үҙгәрҙе микән? Үҙгәрер микән? Нимәлер үҙгәрһә, яҙҙырып ҡуйырға тип баҫҡан саҡта, ул яҙҙырып ҡуя, үҙгәртә мәҡәләне. Тарихты ҡара... Йылдарын үҙгәртеп күрһәтергә була. Тарихты ҡарау аша, менә нимә бер нәмәне лә үҙгәртмәһә, яҙҙырмай. Хәтта берәй пробел ҡуйып, ошо йылдар эсендә нисә кеше почет гражданы менән лайыҡ булды тигәненә таблицала йылдар ителмәгән, күгәртелмәгән тип, зәңгәрләтелмәгән, аңлатайым микән? Зәңгәрләтелмәгән. Әйе, шылды. Юҡ, мин һеҙгә түгел, тыңлаусыларға әйтәм. Зәңгәрләтелмәгән. Тексты үҙгәртергә менә ҡарағыҙ, мәҡәләлә кире баҫам. Вики тексты үҙгәртергә тигәне менә мында бар. Өҫтә әйбит. Мында баҫаң, бөтөн мәҡәләне үҙгәртеүгә аса. Һәм бүлектәрҙә айырым бүлектәрҙә лә менә шулай үҙгәртергә яки вики тексты үҙгәртергә тигән режимдар бар. Мында баҫаң, тик шул бүлекте генә редактировать итергә аса. Менә хәҙер тарихты, менә был таблицаны асайыҡ та, йылдарҙы күгәртәйек. Выделять итеп һайлап алдым.
Шунан һуң, менә монда өстә төймәһе бар. Халтанма өстәргә тигән. Бындай бит 1928 ел тигән мәкалә бар, бит бар. Шуңа ул өстәп куйды. 20 ел. Бындай мәкалә бар ти. Бар бит ти. Өстәй. 10 ел. Ел тип бирһәк тә бирә. Өстәй. Һәм 2 декабрьгә өстәйек. Һәр бер елга, һәр бер көнгә мәкалә язылган. Башлангыч мәкалә дип әйтергә кирәк инде. Тулыһынча түгел. Һәм менә шулай нимәнелер үзгәрттек тә, яздырып куярга тиһәк, ул яздырып куя. Үзгәреш инде, менә күрәгезме, күгәрде, матуррак булып китте. Тарихты караһак, әйтә инде, Рөстәм Нуриев 16 байт өстәгән ти менә, күрәгезме? Нимә генә куйдым, түге квадратный скобкалар гына куеп сыктым, получается. Хәзер мөхәррирләүнең тәдрәсигенең нинди төймәләре булуын карап китәйек. Менә монда өстә күрәһегез бит инде. Менә шул өлештәрде карап китәйек, танышып китәйек. Менә бул Хулакайдагы менә бул кнопка викилаштыргыс дип атала. Вики тексты тикшерә һәм төзәтә. Автоматик рәвештә кайһы бер вакытта артык пробелдар куела, түгү менә өтөр әйтәйек, хәреф менән өтөр араһында пробел булырга тиеш түгел. Шуннан һуң менә бул тире менән дефисты таный, үзгәртә, яңлыш ниләр араһында бүлектәр һәм менә бул ни араһында булман ниһә өстәй пробелдар аралыктар эшләй, матурлай инде, үзе белгәнсә. Уны матурлауды, аныклаштыру, күренеште төзәтүде менә шул викилаштыргыска үзебез язып өйрәтергә була инде артабанда. Шуннан һуң быныһы инде калын итеп язу. Менә хәрефте йыйып алайык, һүзде йыйып алдык та, калын итеп язу өчен менә шулай 2 шунда басык төймәгә 3 апостроф куя инде. Шул ук моны курсив менән яза. Быны халтанма кую дигән нәмә күрһәттем бит инде. Быны безнең нимә ул? Файл индерелгән, загруженный файл, бит фотография тияу, файл кую, рәсем күрһәтү өчен. Шул файлды һайлап алабыз да, рәсем өстәргә була инде бу нимәдә. Быныһы безнең төймә, нимә? Төшермә, халтанма эшләү, искәрмә эшләү. Әйтәйек, менә шулай итеп яздык та, безгә примечание эшләргә кирәк. Примечание эшләү өчен менә шулай шуны куябыз, реф утыртала. Бында ниндидер мәгълүмат өстәп язһак, ниндидер сыганакты күрһәтһәк, менә хәзер карап сыгайык, карап сыгырга дип. Менә монда күрһәтәсәк, единичка нитте бит инде, һәм сыганак күренә. Һәм ул сыганак астагы нидә менә монда да искәрмәләргә төшеп утыра. Әнә Башкорт энциклопедиясында Салават районының почетлы граждандары дигән мәкалә бармы ни ул зәйтне? Шу таптыраш. Шунан һуң артабан киттек, без мөхәррирләү тәлимы менән танышабыз. Ставить шаблон. Шаблон кую.
Ул ana biz күрһәттем дә инде онлайн вики мәктәптең беренче төркем укучылары, тыңлаучылары дигән фигурный скобкалар менән нимә язу яздык. Ул андай шаблон ана шул бер күп урында бер төрле мәгълүматты кабаттан язылһа, уны төрле мәкаләләрдә бер үк мәгълүмат язылһа, уны ана шулай шаблон аша эшләргә була. Бер урында эшләһәң дә, уны икенче урында шул шаблон менән генә күрһәтәң. Ул шаблон менә шуның аша куела инде, менә һайлап алды. Әйтәйек, Салават районы авылдары. Менә китереп сыгырам. Нимә темплан даты? Ставить. Утыртты. Менә күрәгезме? Салават районы авылдары дип. Утыртты. Әгәр караһак без ничек була ул шаблон? Менә шулай китереп сыгыра. Салават районы калай молодецтер, бөткән авылларын дистергәндер монда. Рәхмәт яугырлар. Мин моны күрмәгәнем әле. Шуннан һуң Нәмәне күрмәгән һәгәдер истемагай. Күрмәгән шулай да. Шуннан һуң моны нимә булды ул? Подсветка синтаксисы. Менә моны мин үземнең кулланганым да юк. Басып эшләп карагыз. Да? Шулай выделять, да? Шулаймы? Нисек икәнен белмәйм, но безнең апайлар шуны кулланалар. Кулланалармы? Көйләүдәрдә лә бар шикелле ул. Ярар, өйрәнербез. Шуннан һуң, был монда теге вики разметкаларның неен күрһәтә? Где разметкалар бар? Синтаксисын. Менә бул бит инде Кайда нисек эшләнгән? Әйе. Выделяй итеп күрде. Рәхмәт яугырлары. Мин белмәйем. Менә хәл беләм инде. Шулай век живи, век учись дип торган әти минең укытучысы. Шуннан һуң менә монда киңәйтелгән. Киңәйтелгән дигәндә менә бул астагы төймәләр сыга. Менә моны икенче буын бүлектәр өстәү. Менә хәзер күрһәтәм. Менә шуннан айырайым да. Менә шунда икенче буын тиһәң. Менә шулай өстәй. Шуннан һуң өченче буын тиһәң. Шулай өстәй. Бүлектәр эшләйһең инде. Бүлектәрнең исендәге бүлектәр эшләйһең. Дүртенче буын. Менә шулай итеп карап карайык. Нимә дип күрһәтә хәзер? Менә шулай итеп исем дип менә шулай бүлектәргә бүлгән була инде. Бүлектәр эшләргә ярдәм итә. Артабан карайбыз. Көймәгез мәкаләне бетерә хәзер Рөстәм дип. Көймәгез бетмәй. Менә бул төймәһе сыгара инде исемлек төзүй. Нинди исемлек? Тамгалы исемлек, моны ханлы исемлек төзүй. Менә хәзер менә бул исемдәрнең менә шул алгы өлешен алып ташлайм да, исем 1, исем тәк. Шулай итәм дә. Шулай итәм. Менә хәзер выделяй итеп алдым да, шуны бассам, менә шулай була, шундый исемлек була. Күренеше булай була. Менә күренеше булай була. Был Салават районы авылдарын алайык тора бит. Камасы алай бит. Юкны түгел. Алып торайык, алайык. Кирәкмәй бунда барыр. Һәм булай итнихәк, ханлы исемлеккә бассак, менә
звездочка и решетка. Шуның менән айрыла, ханлы һәм неме исемлек. Карап сығырға тиһәк. 1, 2, 3 тип үҙенән үҙе һанап бирә. Артабан неме әнә Салават районы дигән нәмәкәйҙе алмаҫҡа кәрәк булған беҙгә. Кәрәк булыр ине хәҙер как раз. Бына был вики разметканы күрһәтмәү өсөн. Һеҙгә әлеге ваҡытта кәрәкмәй. Бына мин аны йыш ҡулланам, күрһәтеү өсөн менә теге онлайн шаблонды күсереп алып, үҙегеҙгә апарып ултыртып ҡуйығыҙ тип әйткән ерҙә, мин бына шул нимә менән, Новики менән Машла әйтте ниһәң, Новики ул вики разметканы срабатывать итмәй, күрһәтә. Мин әнә һеҙгә күсерергә шаблонды шулай иткәм. Менә сығыла китә ул. Рәхмәт яуғыры. Менә вики разметка текстын гына күрһәтә. Ә үҙе эшләмәй. Шунан һуң артабан перевод строки. Менә Зәйтүнә әйтә, БР тип. Менә шул кәрәк инде, әйме Зәйтүнә? Иҫәпләһен өсөн. БР. Зәйтүнә сығып китте шикелле. Юҡ, эйе. Микрофоныма баҫмайса, эйе тип ҡысҡырып тик ултырам бында. Ҡуйҙы ниһәң, ул перевод строки эшләй инде. Бында бик үк матур булманы. Әйтәйек, ҡыҫтырып китәйек. Беҙ бына шунда ҡыҫтырайыҡ. Бына шунда ҡыҫтырып ҡарайыҡ. Перевод строки. БР менә күсерҙе лә ҡуйҙы. Хатта былай итеп ҡуйған осраҡта ла ул барыр перевод строки будет делать. Маҡтаулы исемдәре. Эшләйме переводты? Эшләнеме? Ҡайҙа просмотр? Айы, эшләне, менә барыбер күсереп ҡуйҙы. Һәм. Артабан. Ҙур хәреф. Әйтеп китегеҙ, был перевод строки бигерәк тә теге шиғырҙарҙы, поэмаларҙы, нимәләрҙе яҙғанда кәрәк. Уңайлы. Һәр бер ҡыҫҡа ҡына әйтеп ниткәндә. Был эре хәрефтәр менән яҙыу, бынһы ваҡ хәрефтәр менән яҙыу да. Ҡулланғаным юҡ, дөрөҫөн генә әйткәндә, эре хәреф менән дә яҙып, бәлки хәреф менән дә яҙып, ҡулланғаным юҡ. Бик сразу бергә нитәйем инде. Смайл. Ҡарайыҡ. Ҡарап сығырға. Менә шöyle китә сразу ниялер. Халыҡ һаулығын һаҡлау өлкәһенә менә ҙурыраҡ, һаулығын һаҡлау өлкәһенә ҙурыраҡ, оҙаҡ йылдар производствола тигәне бәлкирәк яҙылған. Бит. Шундай режимы бар. Һәм мына нимә? Юлдан өҫтә, юлдан аҫта. Һәм өҫтәү. Рәсемдәр йыйынтығын өҫтәү. Мына нимә? Күсереү. Бынһы таблица. Мин бик йыш таблицалар менән эшләйем. Ниндәй таблица кәрәк булһа, нисә таблица, нисә юл, нисә бағана, шулай итеп өҫтәргә тиһәм, ул таблица ултыртыла бирә. Һәм шул таблицаға мәғлүмәт кенә яҙырға кәрәк инде. Килеп сыға, ҡарап сығырға тиһәк, менә шундай таблица килеп сыға инде.
Файл. Рәсемдәр куюга бик үк әлегә мавыкмагыз. Ул әллә ни катмарлы түгел. Ну, рәсемде таба белергә кирәк. Рәсемдәр алар галерея рәсемнәр йыйынтыгы мисал. Берничә рәсемдә утырту мөмкинлеге. Монһы нимә? Күсерү дигән. Монһы перенаправление. Бер мәкаләгән, бер әйтәйек, перенаправление эшләйбез. Башкортча мәкаләгә язылган, уныга рус исеменнән килеп, рус телендә эзләһәләр, тапканнар өчен без перенаправление эшләйбез. Яки фамилия безнең мәкалә Гарипов Рами Ягәфәр улы дип язылган мәкаләнең исеме. Рами Гарипов дип эзләһәләр, тапканнар өчен Рами Гарипов дигән ни куела, менә шунда языла инде. Хәзер мин аны табып күрһәтим, перенаправлениеларда, халтанмаларда. Менә шулай бында өстәге ниләре бар? Тамгалар. Менә монда уң якта эзләү һәм алмаштыру дигән режимы бар. Поиск, замена. Теге найти, заменить дигән формула. Нидәге редактордагылар. Һәм монда нимә? Визуальное редактирование кода. Редактированиенең ике төре бар дип әйттем инде. Бер төрдән икенче төргә күчеп китергә була. Һәм ниндидер тамгалар кирәк булды ни, һәм менә монда безнең өстә махсус тамгалар дигән нимәкәй бар. Ниндидер тамгаларны текстка утыртырга кирәк булса, менә шуны эзләйбез инде. Шуны эзләйбез дә табып язабыз. Һәм менә монда аста тагын безнең горячие кнопки дигән нимәләр бар. Шулай ук китереп бассаң, курсорды тегендә кайдалыр калдырабыз да. Әйтәйек, менә буларда без юып ташлайм әле. Керекмәгән. Менә монда курсор торып калды бит инде. Перенаправление, әйтәйек, перенаправление. Где монда? Редрикт. Монда шулай дисәң, монда бара торган мәкаләнең исемен язабыз инде. Шул төймә тегендә өстәгене, мондагыны, астагыны. Икеһе бер үк. Менә монда калыптар, шаблондар кую, шундый категорияда өстәргә булды ниһә, әйтәйек, менә шулай. Бу горячие кнопки. Яйлап, уларны ла өйрәнербез. Өйрәнерһегез. Һәр берен нимә аңлатканын, менә бүлектәр, әзер бүлектәр утыртырга була, хылтанмалар, искәрмәләр, әйтәйек, тышкы хылтанмалар. Шуннан соң нинди телдә язылган, рифтар, символдар, шулай ук менә аста горячий кнопка менән әйтергә була. Һәм мәкаләгезне мөхәррирләгәч, яздырып куярга дип басырга онытмагыз. Басып яздырып куймаһагыз, димәк, һезнең мәгълүматыгыз язылмай, хәтереңезгә калмай. Менә мин хәзер яздырмайса сыгам, чөнки мондагы әгәр яздырһаң, бөтен мәкалә бозылачак. Мин менә мәкаләне юк, без можем күрһәтергә, яздырайык без, бит Зәйтүнә. Мәкаләне бозайык. Яздырайык та, берәңгәй теге аткаттыла күрһәтеп китергә була. Менә без яздырдык, хәзер безнең монда килеп сыкты. Шул мин әйткән ниләр менән, менә бу сыганак дип әйтәйек, нимә менән. Башка ере бозылманымы? Кара, бозылманы да ул. Тарихты карауды асабыз да. Яздырмай сыктыгыз ахыры. Яздырдым.
Менә ике төзәтүҙе кире алырға ти. Рөстәм Нуриев монда хата эшләне, бутарданы, хаталанды, бозҙо мәҡәләне. Кемдер, һәр берегеҙ шулай төҙәтә ала. Аноним килеш төҙәтә ала. Рөстәм ағай боҙҙо тип Зәйтүнә претензия белдерә башланы монда. Һин уже үҙгәрттеңме? Юҡ, үҙгәртмәнем. Менә лә боҙған нәмәләрҙе, мин яҙған, мин индергән төҙәтеүҙәрҙе ул кирегә алды ла ҡуйҙы. Ғәмәл үтәлде ти. Юҡ, мин төҙәтмәнем, ул ҡалдылар әле анда. Юҡ, төҙәттем мин, менә. Үҙегеҙ? Үҙем төҙәттем. Эйе, менә минең өлгөгә кире ҡайтарылған. Минең өлгөгә. Шуның өсөн нимәнелер яңлыш баҫтык, яңлыш хаталандык, төҙәттек тиһәгеҙ, эшләһәгеҙ ҙә, хаталанһағыҙ ҙа, аптырап тормағыҙ, килегеҙ ҙә кире баҫығыҙ. Эшләгән ишегеҙҙе кире беренсе өлгөгә ҡайтарырға булды ниһә. Шулай итеп баҫаһың да кире ҡайтарһаң. Менә шундай мынһы визуальный редактор. Һәм менә мин шул уҡ мәҡәләлә күрһәтәһем килә редактор, әле беҙ Викитекст редакторын ҡараныҡ. Үҙгәртергә визуальный редакторҙы ҡарайыҡ. Мин визуальный редактор башлыса тик Вики менә был редактор менән мөхәррирләйем. Сөнки шулай өйрәндем. Ә менә был редактор менән таблицаларҙы төҙәтеүе еңел. Ҡыҙыҡ, рәхәт. Сөнки шул килеш нисек күренә, шул килеш тора бит инде. Бында ла аның менә өҫтәге өҫтәге юлда, менә мында өҫтә, шулай уҡ параграф бүлектәр өҫтәү, ҡалын, ҡыйыш, форматлауҙы таҙартыу, яки һыҙылған, ниндәй нимәләр ҡуя торған, как обычный вордовский яки башҡа текстовый редакторҙағы һымаҡ шундай режимдары бар. Мынһы инде һылтанма ҡуйыу, баяғы күрһәткәнсә. Бында сығанаҡтар өҫтәү, төшөрмәләр яһау, исемлектәр төҙөү, шунан һуң тағын нәмәкәй өҫтәү, медиа файл, ҡалып, таблица, шаблон, иҫкәрмә, һәм галерея, нотный запись, мында тамғаларҙы ла өҫтәү китереп сығарған. Мынһы нимә? Махсус тамғалар, таблица асыла тағын бит. Таблица асылды. Мынһы кирегә визуальный редакторҙан нигә күсеү? Мынһы бит килә категорияларҙы өҫтәү, өҫтәмә көйләүҙә телдәр. Ә мынһы инде белешмә. Ҡайҙалыр беҙҙең менән визуальный редакторҙың белешмә китабы ла бар ине. Нитергә була ине. Быны кире нисек ҡайтарырға? Менә һүндерҙем. Мин таблицаларҙы менә шул ни менән мөхәррирләргә яратам. Сөнки таблицаны визуальный редакторҙа редактирование кодала эшләүе бик ҡыйын. Менә таблицаның бер юлы, таблицаның башы һәм ҡайҙа нәмәкәй икәнен бик үк аңлап бөтөп булмай. Ҡыйыныраҡ. Ә визуальный редактор менән мөхәррирләүе еңел. Шуна мин таблицаларҙы эшләгәндә визуальный редактор менән редактировать итәм.
Шулай дип. Үзгәрткәндән һуң тагын записать страницу эшләргә кирәк. Яздырып куярга тый, нимә эшләнең, өстәнем не. Әз генә үзгәрештәр яздырып куярга. Бuna тагын һылтанма эшләнделәр куйды. 2020 елга әйтәйек, мәкаләгә күчеп китә алабыз. Шулай. Бuna 2 төрле редактор. Зәйтнә бүген кемдәр укуда булды, язып алдымы? Микрофонды включить. Язып алманым, монда записта күренеп торалыр ул, ничә кеше булган. Записьта асып карайык, не алай булгас. Шулай итеп хәтергә алып калдырайык. Записта асагыз ул. Видео записта торып кала. Участники асагыз. Вор КР кем икән ул? Без каян беләрбез икән? Шишминский райондан кем булган, кем белә икән? Фәнирәнең фамилияһы кем икән? Фәнүзәнең фамилияһы кем икән? Мәкалә яза башлаһалар, яйлап асылырлар кем икәндер. Шуннан һуң менә игътибар итегез, баш биттә, Википедияның баш битендә безнең уң якта, иң аста менә күрһәтәм, ел проекттары, быелгы елгы проекттарда безнең онлайн вики мәктәп проектка һалтанма эшләнем, индердем, шул ук мәктәптең расписаниеһын куйдым һәм беренче төркем тыңлаусылары дигән категорияны эшләп, шунда сыгардым баш викила категорияла һәм унда ла ниләр һалтанмалар өстләнем, онлайн вики мәктәпкә төгенән дә, монан да барып сыгырга була. YouTube'da Rüstem Nuriev'тың видео каналы, менә безнең кисәнге беренче дәрес шунда хакланган. Онда минең безнең генә дәресләр түгел, дәресләр үткән төркемдәр менән язылган дәресләрдә кыска гына дәресләремдәр бар. Әйтергә кирәк, менә караһагыз, ничек теркәлергә. Менә монда сәламләү. Кайдалар менә шунда бар ине, ничек теркәлергә һәм интерфейсы. Менә Википедия интерфейсы бүген һөйләгән дәрес монда ничә минутлык беренче дәрес. 1 минута за 35 әйткәнмен шикелле. Ничек мөхәррирләргә кайдалар минең теркәлү бар ине. Редрикт эшләү, искәрмәләр куйу. 14-нче. Нидә караһагыз күрерһегез. Бүгенге дәрестә мин хәзер шунда халамын. Ул итеп. Инде вики онлайн вики мәктәптә улар минең барыһы систематизировать ителгән. Кайда инде минең нимә программа курсовмы? Юк. Учебные материалы дигән yerдә YouTube каналында менә сәламләү, теркәлү, танылу, мәкалә эзләү, мәкалә мөхәррирләү, һалтанмалар һәм искәрмәләр кую, Викидата менән эшләү систематизировать ителгән. Күсеп китергә була шуннан. Һәм без әйттем инде һезгә әйткәнем инде өйгә эш дип, һезнең беренче эшегез
шәхси битегеҙҙе Википедияла шәхси бит теркәле үтеп, үҙегеҙҙең бит эшләп, менә кемдәрҙер яҙылған, Ғалия Илембетова, шул мәҡәләгә ҡуйырға, менә шул ҡалыпты, шул шаблонды, менә шул нимә менән. Шуны үҙегеҙҙең шәхси битегеҙгә ҡуйһағыҙ, күренеп торасаҡ, менә шундай шаблон килеп сығасаҡ. Мин кисәге эшләгән, кисәге теркәлгән тыңлаусыларҙың битенә, фекер алышыу битенә ҡуйҙым, әйтәйек, Батыршина Рәмилә. Фекер алышыу битенә һеҙҙең нейегеҙ күренеп торға тейеш. Менә шул колокольчикта, ҡыңғырауда мәғлүмәт булға. Эшмәкәрлек статистикаһы тигән бүлек ҡуйҙым. Һеҙҙә ана шул был бүлекте күсереп ҡуйығыҙ үҙегеҙҙең шәхси битегеҙгә. Ул шәхси биткә мин күсерә алмайым. Менә был шәхси бит, ул һеҙҙеке, үҙегеҙҙеке. Менә был нейҙе генә, был ҡалыпты ғына Зәйтүнә апай менән Ансар ҡуйып йөрөйҙәр алар, кеше яңы килеп теркәлһә, һеҙ үҙегеҙ күсереп ҡуйығыҙ. Һәм башҡалар да шулай итеп, бына хәҙер мин үҙҙәренең исеме менән яҙып, фекер алышыуҙа күрһәтәм, редактированиела күрһәтәм, дөйөм статистика. Менә шул урында исем нейгеҙҙе, менә хәҙер мин кем анда теркәлгән, аның шәхси нейенә ҡуям, фекер алышыу битенә ҡуям, күрһәтәм, нисек эшләргә. Кемдәрҙә был нимә бар, статистика бүлеге бар, үҙегеҙҙең төп битегеҙгә, шәхси битегеҙгә күсерегеҙ. Ә кемдәрҙә юҡ, Лилиә Хасанова менән Ғалия Илембетова, менә мин һеҙгә Ғалия Илембетова фекер алышыу битенә ултыртам хәҙер. Берҙән шаблон ултыртам, сәләм. Сәләм. Бик матур нәмә икән дә, Зәйтүнә, был синтаксис тигән нимәһе. Так, эшмәкәрлек статистикаһы. Был тышҡы һылтанма була. Так, кемен аның исеме? Менә шунда Ғалия Илембетова һәм Ғалия Илембетова яҙған мәҡәләләр. Оҡшан, күсерәйек тә алайыҡ, беҙҙән яҙып ултырайыҡ. Так. Һеҙгә ауыр булһа, мин шулай итеп ҡуйып биререм, әммә һеҙ аны үҙегеҙҙең шәхси битегеҙгә күсереп ҡуйырығыҙ был бүлекте. Шулай итһәк, шулай сәләмләү булды һәм эшмәкәрлек статистикаһы күренде. Бер башлағас нигә лә ҡуя инде? Хасановаға ла. Мине обижайттың ди, остаз тиерҙе ул. Ҡалғандарға мин ҡуйып сыҡҡайным. Аблаеваныҡы ла бармы ул? Юҡ, Аблаеваныҡы юҡ, һин ҡуя тор үҙеңә. Һин бит... Так. Лилиә Хасановаға ҡуйып бирәйем. Так. Ике тексты үҙгәртергә. Сәләм кемдер ҡуйған. Юҡ, һей, рәхмәт яуғыры. Лилиә Хасанова түгел ине. Кемдә Ғалия ла булды, бит һуңғы тапҡыр. Фекер алышыу. Үҙгәртергә. Һеҙ өлгөрәгеҙме мине нейҙә күреп? Үткәнендә
Өлгürmey bizde. Әкірнілік yürüttüm мышқаны тинлер. Ага, Галимжанова появилась. Рахмат Яуғыры Гатаулина. Екі тексті өзгертірге. Так. Мынау ортағында исім менен фамилия арасында не болмаха тапмай. Лилия. Процент 20 дегені бұлырға тиіш. Mına düğüm statistika hep basat. Kimdiki sıktı? Lilya Hasanova'nın statistika sıktı. Wikipediyaları eşmekerligi turahında statistika. Mına koyayım da qarağın. Şunu min nege aytırga келесекте min образованиеға aytырга айтамын. Оқытушылардан Википедияла эшләгәне турасында отчет һорамагыз. Менә шул экрандағы скриншотты гына һорагыз дип. Һез үзегез исәпләп утырмагыз. Википедия проект үзе исәпләй. Һәр кемнең эшен. Әйтәйек, менә Рөстәм Нуриевтың эшен карайык әле, статистикаһын. 15 ел буе нимә эшләгән икән? Кайда әле ул аның статистика? Юк, бул бит ни булды? Русский да булды. Мне надо башкирский гайнерге. Һәм Рөстәм Нуриевтың теге был фәрештеләр һымак һәрбер эште язып бара. Һәрбер гамәлдә зарегистрированный учетный записи булган катнашучыларның. Шуның өчен яхшыһын да яза, яманын да яза, бер дә әйтеп тормай. Шуның өчен яхшы гына эшләр эшләгез. Мына дата регистрации 30 декабря 2005 года 5 часов 43 минуты. Ну, это UTS выинсайнды. Плюс 5 булга сағат несе 17 минуттан 11 тула. 30 декабрьда зарегистрировался. Начал первое редактирование, всего сколько редактирования, и т.д. и т.п. Сколько у него удаленных правок. 3% моей работы, в принципе, удалили. То есть, но живые практики 97% живых правок. Вот. И группа пользователь, администратор интерфейса, администратор, автоподтвержденный пользователь. Автоподтвержденный пользователь. На вики-проекторда несе бойы эшләгән эшем менә күренеп тора. Башкирский Википедия, Викидати, Мета-Википедия, Викимедия, Русский Википедия, Викимедия.ру, и так далее, так далее. 80 555 раз я нажал на кнопку «Записать». Вот, шулай, бүгінгі тема дәріс тамам. Я, честно, отработал 1 час 23 минуты, минус 7 минут, это значит меньше, час 15, можно, в принципе, сказать, отработал.
Караудар бармы? Хараудар көп. Көпмü? Хәзер үҙебеҙ дәш уже мозговать итәбеҙ. Yok, карагыз ya. Кыйнамагыз. Рөстәм ағай, Ал. әгәр болванканы әйтеп китһәгеҙ, баштары буталыр микән? Әле пока biz яңы мәкаләгә барып етмәгәнбез. Давай на Ну, следующий. нигә чатта һорап яҙалар бит яңы мәҡәләне. Яңы мәкаләгә юғанмай торығыз. Һеҙгә задание. Учетный записығыҙҙы менә шулай итеп настраивайте. Мин әйткәнсә, мин күрһәткәнсә. Киләһе аҙна средаға тиклем кәмендә 10 правканы йыйығыҙ. Ниндәйҙер мәҡәләне асып уҡып ҡарағыҙ ҙа, үҙгәртергәме йәки Викитексты үҙгәртергәме тип баҫығыҙ ҙа, асығыҙ ҙа, нимәһендер үҙгәртегеҙ, табырһығыҙ, нимә үҙгәртергә, нимә. Төнки Бына шул үҙгәртеү буйынса минең һорауым бар ине. Шунан һуң яҙҙырып ҡуйығыҙ. Һеҙҙең эшегеҙҙе миңә отчет биреп яҙмаҫһығыҙ. Мин үҙем ҡарап ултырам һеҙҙең шулай өйрәнгәнегеҙҙе. Шунан һуң ҡайһығыҙҙың нимә эшләгәнен күреп, тикшереп, Зәйтүнә менән булышар, артығыҙҙан ҡарап, нимә эшләгәнегеҙҙе күҙәтеп, артабан өйрәтербеҙ. Шундуҡ сразу ғына яңы мәҡәлә яҙа башлауға әйтмәйем. Мин үҙем әйтергә кәрәк, башта бит 30 декабрға башҡорт Википедияһына теркәлгәнсегә тиклем мин рус Википедияһында эшләнем. Башта башҡа кешеләрҙең мәҡәләһен төҙәттем, хаталарҙы өҫтәп яҙҙым. Шунан һуң ғына 1-2 ай үткәс бер нисә мәҡәлә яҙып башланым. Шунан әҙерәк өйрәнгәс, ярты йыллапмы күпме, шунан башҡорт Википедияһын табып алдым. Шунан артабан өйрәнә башланым. Мин дә шулай ҡулдан тотоп, шунда баҫ, мында баҫ, тегеләй эшләтик, былай эшләтеп өйрәтеүселәр булды. Һәм нисек яҙылырға тейешлеген белеү өсөн мин башҡа мәҡәләне Викитексты үҙгәртергә тигәнен, башҡа кемдеңдер яҙған мәҡәләһен уҡып ҡарайым да, нисек яҙылғанын күҙәтәм дә, энциклопедик мәҡәләне Викитексты үҙгәртергә тигәненә баҫам да, шул ере нисек яҙылған икәнен ҡарайым. Шунан һуң үҙемдең мәҡәләгә лә шулай итеп яҙып ҡуя торғайным. Әйҙә, Альбина, һорауыңды бир. Бына мин үҙем менән нисек аңланым һеҙҙең лекцияларҙы, шуны һорарға ине. Вывод, для себя вывод. Википедия бит инде ул общедоступная интернет-энциклопедия. Шулай бит? Бына мин нисек Википедияла кешеләр менә бирелгән информацияны үҙгәртә ала тинегеҙ, редактировать итә алалар кешеләрҙең, мәҫәлән, яҙған нимәләрен, мәҡәлә анда, шулай бит. Шунан һуң информацияны һеҙ ваҡытында, мәҫәлән, ул кеше дөрөҫтө редактировать итмәй икән ти. Мин, например, берәй кешенең мәҡәләһен үҙгәртер өсөн нисек менән үҙгәртә алам, рөхсәт алмайынса, бәлки мин дөрөҫ эшләмәйемдер. Кешенең эшенә мин на основании, нисек әйтәйем икән, рөхсәтһеҙ кешенең эшен, мәҡәләһен үҙгәртеп буламы? Мин шуны аңламайым. Википедияның, әйтеп торам бит, аҫта менә баяғы күрһәттем, хәҙер менә сығам. Тәғлимәте, идеологияһы шунда, ул свободная энциклопедия. И менә мында аҫта күрһәтәм, текст Creative Commons Attribution лицензия шарттары буйынса асыҡ текст. Һеҙ ҙә менә ҡуйғанда уже шуны аңлап ҡуяһығыҙ. Һеҙҙең мәғлүмәтегеҙҙе кемдер артабан үҙгәртеп, яңыртып, өҫтәп әйтеүе ихтимал. Шуны белеп, был элекке шарт түгел, предмодерация. Элек бит инде китапты баҫтырып сығарғанға тиклем бөтәһен тикшереп, шунан һуң ғына баҫтыралар. Ә бында
Менә һин үҙең яуаплылыҡты үҙеңә алаһың да, үҙеңдең шулай тип яҙаһың. Әммә ләкин шуны аңларға тейешһең. Һин яҙған мәғлүмәт менән артабан кемдер яҡшырта ала. Ау яҡшырта торған кеше лә бит үҙе ныҡлы белемле булырға тейеш. Мәҫәлән, мин һеҙҙең бит мәҡәләгеҙҙе бер нисек тә редактировать итә алмайым. Итә алаһың. Нимәһендер, әгәр белем бит минеке, һеҙҙеке кеүек түгел. Әгәр миндә әллә ни белемле кеше түгел, ниндидер темаларҙа мин һеҙҙән насарыраҡ беләм темаларҙы. Ул темаларҙы һеҙ яҡшыраҡ беләһегеҙ, һеҙ артабан итәһегеҙ. Мин әйткәндә, дөрөҫөн әйткәндә, минең яҙған мәҡәләләрем бик күп түгел үҙем яҙған. Мин күберәк төҙәтәм, матурлайым, шымартам, итеп эшләп ултырам. Менә һеҙ яҙған мәғлүмәт әгәр хәҡиҡәткә тап килһә, аны теге кеше үҙгәртә алмай ул аны. Дөрөҫ хәҡиҡәткә тап килһә, сығанаҡтар менән раҫланған, нығытылған мәғлүмәт булһа, теге кеше лә аны Әлі бара әлі. Ладно, ярар. Пока. Администратор һорай. Дәресегеҙ бөттөмө ти. Нисек тип әйтәйем? Әлбиттә, бәхәстәр була, ҡарышып китәләр, оҙон-оҙон йылға буйлыҡ бәхәстәр ҙә була төрлө темаларға. Андай осраҡтар ҙа була. Әммә ләкин мында мин яҙғанды төҙәткем нисек инде мин кемдәндер рөхсәт һорамайса төҙәтә алам тигән һорау. Мына һеҙ өйгәш бирәһегеҙ бит, 10 поправок тип. Шул кешеләр ни өсөн һин беҙҙең мәҡәләне төҙәттең тип минән һорау бирһәләр, мин нимә тип яуап бирәм? Бирүҙәре ихтимал. Ниңә төҙәттең тип. Тип кенә яуап биреп булмай. Юҡ. Алар бит на основании чего-то. Һеҙ бүгөнгө көндә төҙәтеүҙе ҡарағыҙ, матурлау буйынса ниндәйҙер хәреф хаталар, орфографик хаталарҙы төҙәтергә мөмкин бит. Шулар. Аңлашылды. Мин һеҙгә ҙур ниндәйҙер ҙур нимә ҡушмайым, теге мәҡәләне үҙгәртеп яҙырға, нимәме. Ҡарап сығығыҙ. Осраҡлы мәҡәләгә баҫаһығыҙмы, ниндәйҙер райондан булһағыҙ, райондың һәр бер ауылы тураһында, беҙҙең бүгенге көндә булған ауылдар тураһында мәҡәлә бар. Яҙһағыҙ шул райондың исемен менә эҙләүҙә өҫтә яҙһағыҙ. Менә һин ниндәй райондан, Альбина? Стәрлебаш. Вот, менә хәҙер Стәрлебаш районы тип яҙһаҡ. Вот, Стәрлебаш районы. Сығаһың да төшөп китәһең. Һәр бер аның аҫҡы яғында билдәле шәхестәре мәҡәләләре бар. Аҫҡы яғында Стәрлебаш районы ауылдары тигән шаблон бар. Шул шаблондарҙы асып, менә һәр бер ауылдың мәҡәләһе бар. Шуларҙа ҡараһаң, уҡый башлаһаң, бында мынһы етмәй, бында мынһы нәмәкәй тигән һорауҙарың тыуасаҡ. Аңлашылды, рәхмәт. Былай итеп, һәр берегеҙгә шуны тотоп, шунда барығыҙ, шулай итегеҙ, утындап ҡайтығыҙ, әбейҙең башына өйөгөҙ тип бурыс ҡуя башлаһаң, улай булмаҫтыр әле. Бүгөнгә шулай әллә ни ҙур ауыр эш ҡушмайым, әйтеп торам бит инде шәхси битегеҙҙе. Менә минең шәхси битте асып ҡарағыҙ, ҡатнашыусы Рөстәм Нуриев тип әйтәйек, бит. Яки минең һеҙҙең ниҙә менә ҡарайыҡ, минең шәхси бит, анда кеше мәҡәләһендә түгел, һеҙ үҙегеҙҙең шәхси битегеҙҙә генә 10-15 правка яһарға була. Әйтеп торам бит, бер тапҡыр яҙып ҡуйырға тиһәң, бер правка һеҙҙең уже бар. Менә мин нимәнән тора, минең ниҙәр, ябайыҡ әле мыны. Менә мин үҙемә оҡшаған иң шиғырҙарҙы ҡуйғам бит инде.
Мына шундый минең рухи күңелем тибинде. Шуннан соң нинди телдәрде беләм, тәмәке тартмайым, арак эчмәйм. Шуннан соң менә бу Хулакай якта кайда ниләр эшләгәнмен. Был катнашучы Башкортстандан дип әйтәйек. Аны нисек язылганын әйтәйек. Мин хатта бер вакыт күреп калдым, мин булган калалар һәм авылдар дигән исемлек төзи башлаганым. Чөнки кемдәләр күреп калдым да, шан нисек аны төзиләр, асып караным да, менә шулай төзиләр. Өфе калаһы, Баймак, Белорет. Башкортстандың Агыйгыл калаһында гына булмаганмын әле. Башка барлык калаларда ла булып сыкканмын. Шулай итеп, нимәләрдер һез ниндидер һөземтәгә түгел, һезнең максат бүгенге көндә шул редактировать итәргә өйрәнү. Шуңа бер азна әллә ни күп итмәсәгез, унауда эшләргә тырышыгыз инде, ун тапкыр. Эшләйбез. Шул киләһәзнала безнең дәресләр буенча анда ниндәй сыганактар кулланырга, ничек эшләргә тема буенча мин артабан что такое история статьи, список наблюдения участников. Шуннан соң артабан анда ничек куярга өйрәнербез артабан шулай. Теманы кайда инде ул минең программа, программала кайда, менә учебный материалы, темаларды язганым. История правок, лекция про пространство имен, структура статей, загрузка файлов и так далее. Киләһендә безнең история статей, список наблюдений, источники, основные типы источников була. Шулай? Без 2 куймайбыз, 5 кенә куябыз. Мен демонстрация экранын хүндірем. Рахмат. Так, чатта ниндидер һорау бар шикелле. Зульфия, я здесь. Я искал человека. Ладно. Ярар, алай бугас. Мин бүгенге дәресте тагын яздырып куярга кирәк.